БРИКС ахәмаррақәа рыҟны зхы иақәиҭу ақәԥаразы аџьаз медалқәа ҩба ирыԥсахоит ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы 65 кьыла зкапануаз рыбжьара еиндаҭлоз Данил Харчлаа дииааиуеит Китай ахаҭарнак 11:0 ҳәа. Ҩаԥхьа Данил Узбекистантәи ақәԥаҩ даҵырхын афинал бжаҟны адунеи ачемпион, Европа ҩынтә иаиааихьоу, Урыстәыла ахьӡала иқәгылоз Абасгаџьи Магомедов иҟны даҵахеит. 70 кьыла зкапан ыҟаз рыбжьара иқәгылоз Марат Кәакәасқьыр дзеиндаҭлараны дыҟаз Таџьикистантәи ақәԥаҩ иоуз ааха иахҟьаны аиндаҭлараҟны дзықәымгылеит. Убри инаҷыданы Марат Кәакәасқьыр аџьаз медал даԥсахоит. Арҭ амшқәа рзы БРИКС ахәмаррақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа ықәгылеит амҵәышәымпыл зхы иақәиҭу ақәԥара, иара убасгьы ихацыркуп ашахмат асразы аицлабрақәа. Зхы иақәиҭу ақәԥараҟны ҳкоманда ӡырыргон еиуеиԥшым акапантә категориаҟны иқәгылоз Русҭам Лагинӡе, Даниил Харчлаа, Марат Кәакәасқьыр, Леон Ӡкәуа, Саид Џьынџьиа, Алиас Багаҭелиа. Азыҟаҵаҩцәа Ҭемыр Џьапуа, Игорь Бираиа, Дауҭ Лазба. Иара убасгьы Шьамтәыла еизго акоманда ахьӡала дықәгылеит аԥсуа спортсмен Инал Берзениа. Не стоит нам отчаиваться, если даже наши спортсмены проиграют, потому что они встречаются с первыми номерами. Всё-таки это колоссальный опыт будет для них, и я думаю, они, смотря на свои проигрыши, будут понимать, что они проиграли первому номеру, поэтому, я думаю, отчаиваться не стоит. Достойны наши спортсмены участвовать в таких играх. Очень много ребят поддержали нас, приехали в Казань и поддерживают. Они с одного спортивного объекта едут на другой спортивный объект, везде с флагами, шарфами. Очень много ребят из Москвы приехало поддержать наших соотечественников, живущих в Москве. Амҵәышәымпыл асразы адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны Аԥсны ахьӡала иқәгылеит Сандро Ҳаразиа, Николаи Кузнецов, Тенгиз Аҩӡба. Урҭ напхгаҩыс дрыман Константин Мазов. Актәи аицлабраҟны ҳахәмарыҩцәа 25-18 ҳәа аԥыжәара ааныркылоит Колумбиа акомандаҟны. Анаҩс Белоруссиатәи акомандеи дареи реицыхәмарра рықәымҿиеит ҳамҵәышәымпыласҩцәа. Ахыркәшаратә еицлабраҿы ҳкоманда Ермантәылатәи ҳахәмарыҩцәа рҟны иаҵахеит. Собрались, показали характер, показали хорошую игру. Соперники были чуть послабее, но тоже показали хорошую интерактивную игру, и мы одержали победу. Это для нас впервые, это для нас огромный опыт, и мы потихоньку учимся и показываем, набираем опыта и играем. Рашәарамза 18 рзы ашахмат асразы аицлабраҟны иқәгылеит еизго амилаҭтә команда аилазаара иаланы фҩык аспортсменцәа: Оҭар Хәырхәмал, Ася Аҩрҭаа, Деиа Амҷба, Руслан Ӡаԥшьба. Акоманда азыҟаҵаҩ Альберт Карапетиан. Соревнования будут проходить 4 дня. И 4 дня, каждый день это отдельный турнир. Вот завтра будем играть блиц, 3 минуты плюс 2 секунды. Также отдельный зачет мужчины, отдельный зачет женщины. Также швейцарская система. И оставшиеся 2 дня это командные соревнования. Участники соревнований очень сильные. Если посмотреть стартовый лист, международные гроссмейстеры, а также международные мастера. Вот. Мы надеемся на достойное участие. Все готовы к бою. БРИКС ахәмаррақәа ирылахәуп 62-ҩык аԥсуа спортсменцәа. Урҭ рҟазара аадырԥшуеит 13 аспорт хкы рыҟны: асамбо, адзиудо, атлетика лас, аԥкьаҭымпыл, зхы иақәиҭу ақәԥара, абокс, ашахматқәа, акарате, ушу, иара убасгьы ҳара ҳзы иҿыцу аспорт хкқәа: фиџьитал ашьапылампыли амҵәышәымпыли. Арҭ аспорт хкқәа реиҳарак рыҟны иқәгылахьеит, даҽа ԥшьымш ирылагӡаны ҳаспортсменцәа рҟазара аадырԥшлоит. Иааидкыланы аицлабраҟны 397 медал рызшахоит аспортсменцәа. Аицлабрақәа ирылахәуп 5000-ҩык аспортсменцәа. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ҳгоит, аиааира.